Selamat datang semua, nama saya Andrew. Hari ini saya nak bincang atau share tentang history Bitcoin dan cryptocurrency dari tahun 2008 sampai 2020 tahun ini. Tahun 2017 adalah tahun yang saya perasan Bitcoin dan cryptocurrency. Early tahun awal 2017 itu masa saya perasan ada ini tentang ini cryptocurrency space. Dan tahun itu saya create satu Facebook ini saya share tentang info-info crypto. Tahun 2018 saya create satu YouTube channel dan share info-info tentang cryptocurrency, coin-coin yang berlainan dan sikit pengetahuan tentang Bitcoin. Jadi saya sekarang mula summary history untuk Bitcoin dan crypto. Start dari 2008 lah. 2008 adalah di US berlaku satu financial crisis. Kita panggil subprime loan crisis, dan selepas financial crisis itu ada satu orang guna nama palsu lah, Satoshi Nakamoto, untuk invented satu crypto digital currency, nama dia Bitcoin. So Bitcoin ini masa dia invented ini Bitcoin, dia hakkan dia punya biji unit Bitcoin kepada 21 million saja. So tak ada orang boleh boleh print lebih Bitcoin ataupun duplicate. Dia dari start dia sudah program fixed amount of Bitcoin. Jadi itulah keistimewaan Bitcoin lah. Lain-lain keistimewaan adalah you boleh refer kepada video-video saya buat ini. Ada 8 episod cakap tentang, tapi dalam bahasa English, tentang apa keistimewaan ini Bitcoin lah. Jadi sangat cepat, bagi 2010 ada satu orang, sebelum itu Bitcoin sebenarnya tak ada harga dia mungkin less than kurang daripada 1 sen USD. Ada satu orang guna 10,000 Bitcoin yang dia mine untuk beli 2 pizza. Jadi kalau tengok hari ini punya Bitcoin punya value 20 September, satu Bitcoin persamaan dengan 10,000 USD. Jadi 10 Bitcoin tahun itu persamaan dengan 20 million USD hari ini. Jadi saya rasa itu orang memang mungkin dia pun regret lah. Jadi tahun itu pun ada lain cryptocurrency, orang invent lain punya cryptocurrency lah. Segala cryptocurrency yang berlainan dengan Bitcoin kita panggil alternative coin, altcoins. Jadi salah satu altcoin yang paling popular adalah Litecoin. Orang dalam crypto often panggil Bitcoin sebagai digital gold, emas, dan panggil Litecoin sebagai digital silver. Okay, itu kepentingan dia. Jadi 2016 ada satu orang panggil Vitalik, dia invented Ethereum. Keberbezaan Ethereum daripada Bitcoin dan Litecoin adalah Ethereum adalah satu platform yang anda boleh buat programming ke atas dia, boleh launch anda sendiri punya cryptocurrency. Kalau anda tahu macam mana coding, so ini
dia punya specialty lah. Sebab itu 2017 banyak orang guna Ethereum punya platform untuk launch sendiri punya cryptocurrency project. Jadi Bitcoin pun dari 1,000 USD dia pancut sampai pergi 20,000 USD satu Bitcoin. So kita panggil ICO, Initial Coin Offering 2017. Apa tu ICO? ICO sebenarnya adalah satu cara untuk mengkumpul capital. Serupa dalam IPO dalam traditional market, ICO ada salah satu cara yang lebih senang dan masa itu tak ada regulasi, macam freedom market. Jadi sesiapa nak invest, sesiapa yang bagi duit dia orang buat projek adalah dari kalau anda lose money, anda punya sendiri punya pasal. Jadi you must study baik-baik dan sama ada projek itu okay atau tidak. So ICO malangnya banyak orang rugi dalam ICO sebab lebih daripada 70% ICO adalah ICO yang macam mereka tak deliver, mereka sudah kumpul duit tak buat kerja, ataupun dia delay, ataupun execute tak baik, semua wang sudah rugi. Jadi you tak boleh, you tak dapat ROI anda. So banyak orang yang rugi dalam 2017, kebanyakan tak mau masuk balik lagi kepada cryptocurrency space. Mereka sudah give up lah, boleh dikatakan. Jadi dalam 2017 kita boleh tahu dari history, kalau tengok chart ini, peak Bitcoin punya harga adalah 2017, mid of 2017 Disember, sampai 20,000 USD. Dan segala altcoin yang paling tinggi peak dalam 2018 Januari, beginning of January. Lepas tu semua cryptocurrency ikut Bitcoin dan turun. Dan lepas tu masuk bear market dari 2018 sampai 2019 sampai sekarang lah. Sekarang adalah new cycle. Kalau anda tengok balik Bitcoin punya sejarah, dia punya cycle adalah 4 tahun. Stock market biasa kita kata 10 tahun. Dia punya cycle, setiap 10 tahun ada satu bear market crisis. Jadi dalam crypto market, untuk Bitcoin specifically, 4 tahun. Setiap 4 tahun dia ada satu bull market, bear market, dan setiap kali start bull market dia akan pancut 10 kali ganda atau 20 kali ganda dari harga dia lah. Tak semestinya kali ini akan sama, tapi kalau ikut balik sejarah, dia memang macam itu. Jadi kita balik kepada 2018, itu masa ada bear market sudah start. Masa itu ada exchange offer IEO. Apa itu IEO? IEO adalah satu cara yang anda boleh launch crypto project dalam exchange itu. So lepas anda list project dalam exchange itu saja, terus consumer boleh beli, jual dan trade anda punya cryptocurrency lah. So beza dia daripada ICO adalah opposite lah. ICO anda crowdfund wang
kemudian sudah berjaya hit target, anda baru pergi bincang sama exchange, boleh tak saya punya project list atas anda punya exchange, jadi orang dalam market boleh trade, boleh tak, kerana kalau you punya project baik, you boleh listed for free. Kalau anda punya project tak baik, perlu bayar wang bagi exchange untuk list lah. Jadi IO opposite, IO terus boleh list dalam mereka punya exchange. Jadi sebelum IO sebenarnya ada satu proses, ada satu cara lagi, panggil STO, Security Token Offering. Sebab kenapa ada ini wujud, sebab masa bull market 2017, end of akhir tahun 2017, mula ada bank dan negara, bank negara ke start, untuk lain negara jugalah, start nak ban ini ICO, sebab dia tengok banyak orang rugi duit, banyak orang scam. Separuhnya daripadanya adalah mereka pun takut wang akan macam orang bawa wang keluar daripada bank. Jadi kripto dari satu segi dia adalah satu competition lah dengan bank. Tapi sekarang kita tengok STO, Security Token Offering, adalah ada sikit kriteria perlu meet dengan traditional financial institution. Kalau tidak, mereka tak approve, you pun tak boleh launch you punya crowdfunding STO. Jadi fast forward, kita boleh katakan STO satu model yang fail model lah, sebab banyak orang sudah pergi buat di IEO, dia tak buat STO. Jadi fast forward to 2017, di antara 2017 sampai 2019, banyak, you boleh tengok banyak satu insiden yang happen adalah banyak bank dan company keluar cakap, kata Bitcoin tak ada baik, Bitcoin satu fraud, Bitcoin satu tulip bubble. Tapi selepas dia cakap macam itu saja, terus dia pergi market beli Bitcoin. Jadi kadang-kadang boleh percaya ke ini orang yang cakap macam itu. So dia punya bank, Jamie Dimon ini adalah head salah satu bank panggil JP Morgan. Jadi lepas tu dia pun cakap, saya regret lah calling Bitcoin a fraud. Dia pun pernah cakap, Jamie Dimon, dia cakap, anda bodoh, sangat bodoh kalau beli Bitcoin. Tapi dia sendiri pun beli, dia sendiri punya bank pun beli Bitcoin. Jadi apa dia? Okay. Jadi dalam masa yang paling peak 2017 Disember, CME adalah satu stock market exchange, kita panggil Chicago lah, dalam Chicago Macintosh Exchange, dia launch Bitcoin future. Kalau Bitcoin memang adalah satu money scam scheme, takkan CME Group akan list open satu Bitcoin future di atas platform mereka. Next. Okay, jadi di antara 2018 hingga 2019 adalah tahun-tahun yang banyak company, enterprise dan sedikit financial institution started mula adopt cryptocurrency atau blockchain teknologi dalam mereka punya sistem dan business model. So ini adalah satu perkembangan yang
amat besar di dalam industri cryptocurrency. Jadi salah satu isu ataupun insiden yang paling penting dalam industri cryptocurrency di antara 2018 sehingga ke 2020 tahun ini adalah scaling issue. Jadi apa itu scaling issue adalah masa Bitcoin dan Ethereum sampai tahap yang paling sangat banyak orang transact dalam blockchain mereka. Masa itu dia macam ada satu traffic jam lah. Jam up, mereka punya blockchain jam up. Dan kalau anda nak buat satu transaction, mungkin perlu tunggu lebih daripada beberapa jam ataupun kadang-kadang lebih daripada satu hari. Dan kedua, satu transaction mungkin akan charge transaction fee setinggi lebih daripada 50 USD. So ini bukan satu senario yang baik lah. Jadi masa itu banyak programmer nampak isu ini dan mereka start develop solusi di atas scaling issue ini. So scaling issue bermaksud satu teknologi which is plasma. Plasma ada satu teknologi yang ingin mempercepatkan transaksi dalam Ethereum blockchain dan juga merendahkan transaction fee dalam Ethereum. Lagi satu adalah Lightning Network. Lightning Network adalah satu layer 2 solution, teknologi untuk mempercepatkan transaksi dalam Bitcoin blockchain dan juga merendahkan dia punya transaction punya fee. So fast forward tahun 2020, satu perkembangan yang paling besar terkini adalah DeFi. Apa itu DeFi? DeFi adalah decentralized finance. Dia serupa seperti centralized finance macam bank dalam negara-negara yang berlainan. Dalam DeFi anda boleh deposit anda punya assets, anda punya wang dalam ekosistem decentralized finance dan dapat interest, dan anda pun boleh buat pinjaman dalam DeFi. Perbezaan utama adalah centralized finance dia control daripada satu entity. Decentralized finance dia power by the community. Jadi dia tak banyak regulation dan boleh dikatakan dia adalah totally privacy. Jadi kalau anda nak buat transaksi ataupun buat pinjaman di dalam ekosistem DeFi, anda tak perlu bagi KYC. Apa itu KYC? Is know your identity. Anda tak perlu bagi KYC dalam DeFi, jadi anda boleh maintain privacy dalam DeFi punya ekosistem. Jadi ini adalah satu perkembangan yang paling besar di tahun 2020.
Dan perkembangan terbesar yang kedua dalam 2020 adalah non-fungible tokens, NFT. Apa itu NFT? NFT adalah tokens yang di mana setiap token ada uniqueness dia. Setiap token adalah mewakili sesetengah assets dalam digital, seperti props yang dalam sesetengah games, ataupun sesetengah lukisan, drawing, digital drawing, ataupun sesetengah digital assets. Jadi semua digital assets ini boleh diwakili oleh NFT, non-fungible tokens. Jadi ini adalah satu perkembangan atau kita katakan buzzword dalam tahun 2020. Jadi inilah history yang summary saya nak ingin sharekan dalam video ini. Harap kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Thank you.